Nama saya Rusman. Saya hidup sehari-hari cuma berdua sama anak kesayangan saya. Pekerjaan saya jadi tukang pulung. Walaupun gembel, tapi tetap saya syukuri. Karena saya gak pernah ngeluh orangnya. Dan saya selalu ceria setiap harinya. Ya, pokoknya itulah keseharian harian saya. Apapun yang terjadi, ya insya Allah ada hikmahnya. Kesel banget Michael kemarin. Bang Jomplang yang nyuruh, Michael yang disalahin. Digebugin juga lagi. Jadi pengen pindah ke Belanda Michael, ikut tinggal sama ayah. Sebelah sini deh, banyak banget. Iya Pak, dibantuin Pak. Plastiknya. Udah ya deh, jangan dulu ya, emang kerjaan kita emang begini adanya kita mah. Enggak kok Pak, Dede sayang kok Pak, sama Bapak. Alhamdulillah, Dek, untung kamu gak ngeluh ya. Coba kamu dulu sekolahnya benar. Maafin Dede ya Pak. Lagian kamu sih ada-ada aja dulu waktu sekolah. Atuh segala mau merkosa guru, jadi dikeluarin kan lu. Gua yang repot. Ya Pak, jangan dibahas lagi ya. Ya udah deh, yang penting kita banyakin bersyukur walaupun gini hidup mah. Ya. Ya Pak. Misinya Bang, mau mulung nih kita. Ah iya Pak, silahkan. Pak, Bapak udah pada makan belum? Udah kok Bang, tadi sebungkus berdua sama anak saya. Tapi Dede lapar Pak. Shh, jangan malu-maluin Bapak. Masa Bapak tega Dede makan rumput? Oh, kalau anak Bapak masih lapar mah, Michael beliin makan ya. Gak usah Bang, jangan. Takut ngerepotin. Bentar ya Pak. Maaf ya Pak. Bukannya Michael sombong, Michael nggak ada uang tunai. Tapi ada ATM kok, tenang aja. Emang Bapak tahu cara pakai ATM? Jangan ngeledek Bapak dong. Emang gimana cara makainya Bang? Masukin aja, terus pencet pinnya Pak. Asik, bisa beli apa aja nih. Bang Jomplang. Ada acara apa nih rame-rame? Lu mau jadi gembel, Mek? Enggak Bang. Ini Michael cuma ngasihin ATM doang. Kasian mereka belum pada makan. Wih, banyak duit lu, Mek. Bagilah gua. Iya ini Bang, ada di saya nih. Anjir, jadi kayak dadakan lu, Bel. Ini emang abang mau. Sini-sini ATM-nya, buat gua aja dah. Ya Bang, ATM-nya diambil semua. Aduh, gimana ya? Ya udah tuh. Bapak mau nyari lagi aja, nyolek. Ya udah tuh. Maaf ya Pak, emang gitu dia mah orangnya. Ya udah, nggak apa-apa. Emang Bapak mah gini terus hidupnya. Nah, maaf ya Pak. Ayo. Hati-hati. Ya. Ku pulang malam karena tak tahan mencari hiburan keluar kota. Salahkah aku, dosakah aku? Nasib, ku kangen nasib. Bagus banget kita, Dek. Udah mau Dapat duit buat makan. Nasib biar pasti. Sepeda ngapain, Bang? Lagi ngaso aja bang ini. Ini motor. Lu mulung pakai motor. Lalu nyindir gua bang. Motor orang itu mah. Oh, motor orang, Bang. Gua kira motor lu. Baru juga gua mau ngikut mulung kalau misalkan pakai motor mah. Masa iya gua mulung pakai motor bang? Tahu gitu mau gua mending ngojek daripada mulung. Gua mah cuma nanya, kok malah lu yang nyolot sih? Lalu jangan nanya mulu. Ketahuan gua lagi kesel ini. Lagi apes hari ini nih. Apes kenapa sih? Lu kenapa? Tadi di tongkrongan ono ada yang mau ngasih duit, eh diambil sama preman bang. Preman mana? Ntar biar kita samperin bareng-bareng. Yang rambutnya kayak sarang tawon Oh, yang kayak ketek. Iya kali. Oh iya, itu si Jomplang namanya. Oh bang Jomplang. Iya, dia preman sini. Di mana orangnya? Biar gua samperin. Tadi bang lo di sono. Tongkrongan depan tadi. Yaudah gua samperin dulu ya. Iya bang. Pak Ustad. Depi Icung, mau kemana emang? Ini Pak Ustad lagi nyariin si Jomplang. Emang kenapa sama si Jomplang? Tadi dia rese Pak sama pengemis. Katanya di ini nama si Jomplang. Aduh, emang si Jomplang. Rese mulu itu orang. Kira-kira di mana emang? Nggak tahu Pak, saya juga lagi nyariin ini. Katanya dia ngambil ATM-nya yang dikasih sama si Michael. Ya udah kita cariin aja dah, mending bareng-bareng dah yuk. Ayo, Pak. Ayo. Woi Mek, kemanain Bang Jomplang? Pak Ustad. Nggak tahu, tadi mah dia ke sana. Ada apa emang, Cung? Ke sini sama Pak Ustad. Tadi katanya denger-dengar ATM Michael pada dibawa sama si Jomplang. Emang bener Michael? Iya, Pak Ustad. Dia mah emang gitu orangnya. Nggak punya pri kemanusiaan. Astagfirullahaladzim, itu si Jomplang. Emang bener Pak Ustad, Jomplang memang gitu mulu rese orangnya. Emang berapa ATM-nya yang diambil? 4. Heeh. Banyak bener. Buat apaan aja emang katanya? Katanya nggak ngomong apa-apa dia. Gimana sih Michael? Tapi gak ngomong apa-apa, tapi katanya. Mereka lupa. Maksudnya nggak ngomong apa-apa, langsung pergi ke sana. Ya udah, Pak Ustad duduk aja dulu. Sini. Icung juga pegal berdiri mulu. Iya dah. Ya udah, Michael yang sabar dulu aja ya. Rezeki nggak bakal kemana kok. Biarin, Jomplang nanti juga kualat. Iya Pak Ustad. Nah, sekarang Michael sabar, banyak ikhtiar, tawakal ya. Tapi kan kasihan Michael Pak Ustad, dia cari uang susah, ngumpulin uang susah. Masa diambil gitu aja sama Bang Jomplang? Tapi kan si Michael niatnya baik Pak Ustad, mau sedekah ke gembel. Ya nggak apa-apa sih, itu juga kan Michael namanya juga sama aja. Udah bersodakoh. Yang penting sekarang Michael sabar. Iya Pak Ustad. Michael udah ikhlas kok. Kan Michael mah orang kaya. Sini atuh Picung bagi. Lumayan nih, bisa buat beli orang tua nih. Mampus lu, Michael, gua jahilin.